Ni sa tiko na qasenivuli liu, na manager ni koronivuli, na komiti ni koronivuli, kemuni na gonevuli kei na qasenivuli, kemuni na dauniveisusu, kemuni na itubutubu. Ni tiko na turaga kei na marama. Taumada au via tauca tiko na vosa ni vakavinavinaka na veikidavaki vakaturaga vakavanua, na kidavaki tiko ni lakolako vakamatanitu. Liga ni veiqaravi ni matanitu, dabe tiko na turaga na komisina. Na sasa vakara tiko na vunivola tudei ni tabana ni vuli. Tiko taucoko sara na vakalesilesi vakamatanitu. Au gusudra tiko na vakavinavinaka na nodra lagiti tiko. Vakaturagataki tiko tale ga kina noda soqo na kena mai cabo tiko na kamunaga. Vakaturagataki tale tiko ga kina na vanua. Vinaka saka vakalevu. Kerea tiko mai na turaga na minisita ni agriculture na veivosoti, sa gole lesu tale i Suva ena dua na kaci totolo me lai qaravi tale e dua na itavi. Io, ra tiko vakalevu na vakalesilesi na siga levu nikua, au tauca tiko ga na vosa ni vakavinavinaka. Sira sobu tiko mai na baba ni se bera ni yaco mai Uciwai, au vakasamataka sara na vica na yabaki sa oti. Au a mai tomi maqo tiko ena koro. Se gauna kina ni maqo, sa oti beka na maqo qo. Io, vakavinavinaka vakalevu ni bulabula vinaka na lewe ni vanua. Vakabibi ira na gone. Au taleitaka vakalevu ni mai tiko nikua e Nasilani, e Ra. Na kena mai vakarau dola tiko na valenivuli vou e Naseyani Primary School, na kena vakavoutaki, o ni na kila ni a vakarusai na cagilaba o Winston. Sa mai vakarau dola nikua me ra marautaka na gonevuli me rawa ni taladrodro tale na nodra vuli ka. Mai tekivu tiko na nona noqu veisiko ena yasayasa vaka-Ra. Tekivu mai Tailevu North na kena sikovi na veikoronivuli ena yasayasa oqo. Ka sa na vakacavari vinaka kina na taravale. Ni oti na vakacaca na cagilaba na Winston. Na valenivuli sa mai tarava oqo ka dola tiko ena yakavi nikua. E sega ni tara wale ga me rawa. Ni na rogoca tiko na vosa ni matanitu, o tara na vakalesilesi ni tabana ni vuli. Ni tara ena dua na vakatagedegede ni taravale, e vakamuri kina na lawa ni taravale. Me rawa ni vorata na veidraki ca eso. Na revurevu ni draki veisau. Sa vinakati me tara na vale, me rau veiraurau vata kei na cagilaba sa da sotava. Na vica na vula sa oti, na cagilaba o Winston. Sa sega ni vinakati me qai tara na vale, me lako ga mai dua na cagilaba lailai, se baci kauta tale. Sa nuitaki ni na vale sa dabe tiko qo na nodra valenivuli na gone. Sa na via vakatoka ya na kuku ni cagi, sa na qai vakabale rawa. Baleta ni ratou, au talanoataka tiko ni ra sota vata o ira na Fiji Institute of Engineers, ira na dau droini ni noda vanua. Ni mai laurai e 95 na pasede ni noda koronivuli e sega tu na kena droini. Sega na kena droini, sega ni macala tu na kena kaukauwa. Sa ra qai dabe o ira na Fiji Institute of Engineers na noda vanua. Ra sega ni saumi. E nodra saga me ra qai droinitaka yadudua na veikoronivuli kece ka vakabalai, vakadavori. Ena gauna ni cagilaba, ko e vakadavori, ko e davo vakavo. Sa qai nodratou cakacaka na dau droini ni matanitu ni vanua o Viti, sega ni mai droini ni matanitu. Ra dui kabani, lewe ni dui kabani, ra qai vakasota ga mai me ra mai droinitaka taucoko sara na vica na drau na koronivuli a vakadavori na gauna ni cagilaba. Cakacaka ya ra sega ni saumi kina. Au kerea me dua mada noda vakasausau vei ira na lewe ni. Na noqu sikova na veikoro e vakacaca ena cagilaba, na kena dikevi tiko na levu ni vakacaca. Au a raica ni a dua na gauna dredre. Da kila vinaka na gauna ni oti tiko na cagilaba ya, dua na gauna dredre vei keda. Niu sikova wavoki tiko na noda vanua, au sa raica kina na dredre ni bula. Ia au marau vakalevu, e vakauqeti au vakalevu ni veivanua kece au gole kina. Au raica ga na matadredredre ni lewe ni vanua, guilecavi na dredre ni bula. Ra veiqitaki ga na gone. Ya na mataqali noda bula na iTaukei vata kei na lewe ni vanua o Viti e veivakauqeti. Ni na rogoca tiko na vale mai tara tiko qo, valenivuli na nodra na gone qo, e sa ra vakasotara vata na engineer na kena cakacakataki mai tara. Sa lako mai ratou na dau ni kena consultant qai mai tara. E rauta tiko e 450,000 na dola e vakayagataki kina. Ia na sasaga ni matanitu. Au talanoataka tiko ni sa nanoa sa mai matai tiko noqu ilesilesi vakaminisita ni vuli. Au marautaka vakalevu baleta ni au dau talanoataka tiko na gauna se minisita ni vuli tiko kina o Filipe Boli. Dau tukuna tiko o koya, au dau marau vakalevu ni keirau lewe rua tiko na minisita ni vuli, o yau vata kei na Prime Minister. Me dau levu na gauna au dau suguraka tiko yani na noqu ile ena tabacakacaka ni vuli. Baleta au dau taketetaka vakalevu na nodra vuli na luveda. Ko mai tekivu kina na vuli wale. Me mamamataka na icolacola ni kemuni na itubutubu. Me ra dau vakusakusataki na luveda me ra lai vuli. Baleta ni ra vuli dua na, era na gone. Ra sosomi vinaka ni vei keda na veisiga ni mataka. Sega ga ya ra sa ra lewe ni vanua vuku. Ni dua na vanua e vuku, vuli vinaka, sa dua na vanua e rawa ka. Era kalougata na lewe ni vanua. Au a mai saga kina na veitalanoa ni vuli, vuli wale. Lako sara na vodo basi wale. Era na sega ni vodo basi, era vodo RSL. Era na tiko mai wai, era vodo boto. Era saumi taucoko tiko, era collect-taka taucoko tiko na dau vakau boto na voucher. Era tale ga i waitui na voucher. O ira dredre vei ira na voucher, e soli vei ira na boto kei na ijini me sa ra cicivaka ga na veikoronivuli na nodra vakalele. Ia au vakavinavinaka vakalevu ni mai tiko nikua, mai dola tiko na nomuni koronivuli na Seiani. Na tuvutuvu ni lavo maroroi mai na yabaki qo me vagataki vua na kena caka na koronivuli, vakavinaka na koronivuli. Ena yabaki ga qo na tuvutuvu ni lavo ni yabaki qo e rauta tiko e 170 na milioni na dola. Ni ko ni ciqoma na veitalanoa ni balavu se dede na kena tara tiko na koronivuli, baleta au sa vosa tiko kina. E vinakati me tara. Me rau veiraurau vata na cagi kaukaua taudua e rawa ni yaco vakalata mai na noda Pasifika. E tara tale ga me dei. Me ra kua ni qai ra mavoa tale na gone ke lako mai dua na cagi kaukaua. Ena vica na qaqa ni vosa au kila ena tiko vakalailai dua na gauna me da veitalanoa, ena vica na qaqa ni vosa ya. Sa mai dola tiko kina na nomuni koronivuli kei na Seiani. Vinaka sara vakalevu. Good job.